Biar ada apanya. Ah, lah, ntar kalau misalnya itu kan emak jadi Kalau ada di sini. ngomel, No, ada. Ada. Terus kalau kagak ngomel nggak ada. Dangdut lagunya ah. Serundeng. Aturan mah kemana? Tukang tumbuk katanya. Tapi cabenya belum matang. Malah gede banget tuh alunya tuh. Gocap ada ngasih 20.000. Buat itu 20.000 tuh. Ini yang yang tua nih. Nol 20 aja. Ini 20 aja. Kalau kamu tergantung panggilan. Ini baru datang tuh tukang tumbuk ke bertiga. Coba tiga serangka ini. Iya. Iya lah, Bukan tiga serangga. tiga serangan. Tiga serangan. Ayo, siapa yang membutuhkan jasa penumbukan? Ya udah jadinya, ini uliknya. Yang udah ditumbuk. Iya. Tukang uli. Uli apa ini? Putih sampai sama saya sama. Ah, ini bang. Sama dong. Iya dah. Ini tukang ulinya. Iya, ini bagian numbuk. Ya, udah kecapean tuh, kepalanya udah puyeng. Lah ini Pak. Yang mana dulu tapi yang apa yang ini? Baru aja sama. Tarik raras. Dari karas, buat pisau. Iya. Boleh dong, Mas. Mau muka kita mulu dia bu. Nah, iya harus. Ambil, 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 ambil. Jangan di Eh mas, makan mas. Pakai bendo mas. Nah, iya dong. Jangan. Ini pisang Lampung ya? Jauh ya. Hah? Iya pisang jauh. Ya, pisang dari jauh. Jagona. Kalau masalah nyisir-nyisirin mah. Nyisir-nyisirin pisang. Kebot lagi. Kebot lagi. Orang-orang makanan. Gua nanya nih sini pisau kagak ada. Gua nyoba-nyoba ya megeling. Bawa aja dari mana? Bang. Ya. Ini namanya pisang Ya. kayu. Hah? Pisang kayu. Bagian numpuk-numpuk pisang. Kalau ini mah tukang tuh. Oh, kalau saya mah bagian-bagian ada dua cuma ngatur-ngatur doang. Ini buat dipangkeng ntar sama buat yang itu bapak dan ibu dan saudara-saudara ya, tamu yang pada datang. Nanti saya bakal bekalin ini ya atuh-atuh. Atuh-atuh aja. Ya, tapi yang lain mah harus sesisir. Iya kalau yang udah dari jauh mah karena banyak keluarganya, pokoknya paket andanan. Ada pisang apa kagak? Lah, banyak. Banyak ya. Ya. Kamu bisa. Udahlah. Goreng kerupuk, Kuyup, keyupuk. kuyup. Iya kok. Wah, gila. Sampai kayak nopeng. Goreng kerupuk. Rame dong. Oh, Oh. topengnya. Terus tambahin lagi. Kurang kenteng. Kayak kenteng. Kurang. Iya, kenteng kenteng. Perlu dideketin. Ini kuyupu. Kuyup. Kuyupu kuyup. Goreng dong. Kuyup. Kisut. Yang goyang kisut. Ini ikan apa nih, Pak? Ikan betok. Ah, ikan betok. Iya, kalau Lah. Masa ini ikan betok yang begini? Lah ikan apa itu? Ikan terbelah-belah ya. Iya, ikan terbelah-belah. Belahan Belahan jiwa. Belahan jiwa. Ini Ikan betok matanya dari Monas. Iya, sayur apa, Bang? Labu. Ini sayur labu. Berarti tidur ya. Hah? Iya, berarti kalau misalnya di Sunda mah tidur labu. Tidur ya. Jatuh, jatuh. Eh, jatuh, bukan tidur, jatuh. Sayur labu. Sayur jatuh. Jatuh cinta sama makan sayur saya. Ini yang masak tuh. Kalau buat makan. Ngaduk sayur pakai ini ayo. Ini ada yang galak banget ini. Sayur sayur. Jadi sayur. Gua ngongkong aja. Emang sengaja. Emang sengaja yang diambil yang ngongkong-ngongkong. Iya. Gua mau pakai sado. Sado. Tumis pare. Tumis pare. Tadi begitu ya. Tumis pare. Ini namanya tumis pare. Kasian banget nenek. Ini timpalannya lontong. Mana ini? Oh, iyalah. Lontong. Lontong lontong pesor. Nah, iya. Tuh, nih ikannya tuh. Nah, ini tuh. Kamu mau nanya ini apa? Itu apa itu? Ini spaghetti. Oh, spaghetti itu. Iya, spaghetti bolonya. Ya. Oh, bolonya. Bolonya itu di mana bolonya? Gua bingung pakai bolonya. Ini ikan asinnya tuh udah tersedia, ikan beyah-beyah katanya mah. Ikan beyah-beyah apa beyah-beyah? Iya. Kagak ada. Tadi pas lagi siapa itu nyanyi? Menu sore hari ini. Sambalnya ampe lekoh dan medok. Lekoh. Saya. Dagang SP. Videoin. Wah, ini yang tadi digoreng garing-garing nih ya? Yang aromanya semerbak loh. Ini yang semerbak semua. Makan, ayo kita makan. Saya ketemu jalan Lah ke rumahnya saja 3 hari baru dateng. Lebaran di kampung kan. Jadi sehari Pak ya? Itu bukan jogor, ada sendoknya. Ini begini udah nikmat. Ya murun lah. Justru yang begini yang nikmat nih. Jarang-jarang. Ya udah makan dah. Jarang-jarang makan Pak RW. Iya, net. Mak, buru. Segitu aja, Pak. Kalau saya kurusan. Sambel mana sambel? Diguyurin sayur. Si Dadang mah kapan makan? Si Dadang ya? Udah. Ini lagi diguyurin sayur ini nasinya. Gini mulu dia mah Dun. Tuh, Makanya udah nyendok, udah habis. sambelnya. Wuh. betok. Iya, itu ikan betok. Ikan betik, ikan betok. Iya. Mata lu butik ditolong. Ini tukang masak kan. Sekarang lagi sedang nyaplok. Tukang masak ya, yuran kopi. Iya. Enak. Pas banget. Sayur santan, Iya. sambal. Sri Ratu. Hah? Oh, Sri Ratu. Sri Ratu.